Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, thov kev pab los ntawm nej txhua leej txhua tus na yom. Thov nej pab los caum kuv tus YouTube los yog kuv tshooj YouTube thiab na, nws muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv thiab. Xws li lub npe YouTube yog li ntawm no na, Suab Hmoob Paj Huam no na yom. Thov nej los caum kuv, pab caum kuv, pab tiv tam kuv thiab. Lub npe yog Suab Hmoob Paj Huam na, hauv no nws muaj ntau tsav ntau yam, muaj xws li lus paj lug lauj, muaj tham hluas nkauj ub no lauj, muaj tshuab raj tshuab ncas, muaj hais lus kho siab tu siab, muaj txhais npau suav, muaj suab kho siab, muaj paj huam dab neeg neej neeg, muaj qhia, kev qhia kev paub ntau ntau yam nyob rau hauv no na yom. Muaj karaoke ub no ntau ntau na, muaj lus tseem ceeb ntau ntau yam nyob rau hauv no. Yog tias nej caum kuv lawm ces nej yuav paub txog ntau ntau tsav ntau yam thiab na yom. Thov kev pab los ntawm tsoom phooj ywg sawv daws na los pab txhawb nqa kuv thiab los caum kuv thiab na yom. Ua tsaug ntau na.